Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi nelihin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Ejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi akhei atum ning isi dok thekthe, chesong rapet thekthe pu pen sandal pen amahang chesap lapen chuchingthi ponsi Diphu Rongkhelan along kachesong bom atum ningduk chepaklang pon. Hongkram Ramsim Teron arong along Than Rongker Krakli ingdeng 79 mesen pen pachun pon. Kalitang Sem Bey ahem along Bey Ronghang anok humi hem isi atum pen chingki chethan amei pado pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong Pijor Vejor alongle along angtan pen kevang kebi keche aso atum aphan ke tharle vek nangji pusi Karbi arat atum ta party dhorom alam chipupipin pen arset prungset pen chesong ponlo. Lapen ongdung atum ke raikom sai kerideng arvi aphi kebunang atum ta dolo. Bonta Karbi arat atum labangso aphuthak kachesong malom sovet asonsi pamandetlo. Bonta Pijor Vejor along kedo kebi keche aso atum aphan ke tharle vek nangji pu kachesong kemangthip atum ingtontepin pen chesong ponlo. Bonta ke-ongdung Karbi arat atum labangso kachesong along kachetodundedet ajoksi labangso kachesong ko-an ba kangtang nangji lapen ko-an ba ardi kedo nangji ke la-an abang ke avedet asonsi nangmandetlo. Karbi Anglong along KSA sitame ro pho-an nangdotanglo. Lasonsi Karbi Anglong along Hemprang asong sitame apharo pharo sitame nangdotanglo. Bonsitame labangso kachesong along ardi pidundedet mare kachetodun kang-arveng ajok pensi Arkoi niphai hini arni Diphu rongsopi Rongkhelan atovarpi akung along achu chingthi ponsi lapen sandal pen amahang along charde ponsi Karbi arat atum kachesong pen ning isivet kedo thekthe ajok pen alanglitum pen mekri buprum pen ningduk chipi dobon renti. Karbi Anglong along KSA ro pho do. Otherwise organization itum hisap un-e dopik. Sita pini labangso kachesong abang ke alliance KSA pen KSYC chot. Ante PGR VGR eviction nangji pu ke ladak kangni prong atum tong kaningje chot lama. Kali Karbi Anglong arat si PGR VGR jongsi eviction lo pulo tangte kejok banghini ke Karbi Anglong arat si jok banghini. Ahoklo, ahoklo. Kachesong along pini kangni prong ke ha kurane West pen kevang, Howraghat pen kevang, Dokmoka pen kevang arat atum angse. Netum bus abhara chupi chupi pensi dak nangkapale. Tangte pini Diphu doprong atum konatlo? Diphu doprong atum konatlo? Middle class family pensi nelitum kevang si anta. Lasi neli kapachini abang ke jongsi KSA leader si tongbom penta kachiparjan a KSA leader ta pote KSA klem nangne. Khei lapen longri kevir rangrang apor ahut pen sitame Karbi Anglong along kedo ke-ongdung Hemprang asong lapen ke rat chari asong atum pen sitame amethang jongjong apok aphan kachematha rong ajok pen lapen ke PGR VGR along kachesong atum aphan kangnek dunchoi rong ajok aphuthak alanglitum pen sitame ningduk chepaklang pon renti. An la government atum nang suppress nangkedirsi ajok ilitum ko-an ma labangso kachesong pangtang nangji abang ma hala abang ilitum abang ke klem longlo. Halabangso alarsi non dak Rongkhelan labangso achatai along abang ke nelitum ningduk kachepaklang, nelitum labangso khei longri kevir apor ahut ta Karbi akhei atum kethe keding kachekrong atum abang ke me kejang kachekrong, amenang jongjong apok aphan kachematha rong lapen dak kecho kejun pulo tangte aning arong kachepi lapuson si ilitum abang ke thekdam long. Lasi non apor abang ke pini Karbi akhei mek prang nangji pu abang ke ilitum ke lake chiru kacharna pen klem me ason an ke klemlo. Sitame pini arni an sitame Karbi akhei atum mek prang pre pulo tangte labang ke ilitum Karbi pu kachekrong dai kopai kelang numa pu abang ilitum abang kathepi en pon nangkok. Karbi pu kachepu ta itum kopai kelang numa pini arni. Je ilitum ek longri kevir apor ahut ta, khei kevir apor ahut ta, pini nangkangnek dunchoi atum ong-aret. Hem me kejang atum ong-aret. Kopi apot, hala abang ilitum charju ingtung duk. Lasi badu aphan ta ilitum pinrem ingtung te ilitum niji aphansi ningduk kachepi, niji aphansi ilitum punishment kachepi pini arni abang ke. Ilitum menang mat aphansi ilitum ke akoi kachepi, ahok nelitum Karbi pu akhei pini apotsi ilitum ke lu-aretlo. Ipu akhei pini apotsi ilitum ke self realization thekthedetlo, chikubir thekthedetlo nelitum. Chematha thekthedetlo, chijinso thekthedetlo, chidetlo. Ningduk si pini abang ilitum chepak. Dak Kanglong, Kanglong. Si pen dak kaprek kaprek asong pu abang ke ilitum ke dak song le kachematha kali. Laso apotsi ilitum pini banner ta tarte ke. Pini banner ave, flex ave ke ilitum. Pini ilitum lahai, pini ne dhorom le kethe kali, party le kethe kali pu labangso aphi si ilitum kamatha do. Song dhorom party to rong Karbi komatlo nangte. Pini Congress pu non, finance non, dam kadokave ke Karbi ke mati. Pini la Karbi le CPM Athe Karbi kachepathe nangji. Lapen labangso Karbi kachepathethedet ajoine si pini ke ilitum la dhorom si chepathe ronglo. Party chiku thekthe nang. Dak kachesong donat le kejok vanji kali labang ke Karbi mek prang si pini. Phelangpi lapen Uttar Bongbi along kedo. Damtang thang. Krepho arni ai chinilo. Pini Karbi Anglong amenang alongri along si pini Karbi arso ejang atum bang rideng pen reng keso nang pulo tangte ladak ilitum aphan kopilo kedolang ke. Lapen akaprek akopai kelang ilitum aphan kopi dolang. Halahai alam chemathasi ilitum pini VGR along along to kachong angkung song chu lo akano kedo akar de nangji halabang do thekthedet. Amai. Nang lahelo. Pra pini da chipipo seta Karbi akhai tum. Do nangji. Jongsi chingrum thekthe, nelitum ta surrender detji, nelitum ta chesong un-e. Nelitum ko-an ne, ni chip, vi chip, ne, karhai do si kama. Tang tiluk ne. Apo do la. Do kave ne. Chesong achatai abang ke nelitum. Do harjap kilo ne. Ini amai. Song kepathe lapen party pathe rong ajok pensi khei longri apharman kachesong along kachetodun abang avedet Diphu Rongkhelan along iring tangrak pen kachesong asai semi dengponlo. Bonsemi labangso kachesong along Diphu rongsopi keparlopon angkang along lapu-an Karbi arat ke-ong semi kachetodun abang avedet ke isi ningduk meme alamlo. Lapen non nelitum kachesong labang ke khei longri apharman methang jongjong aphan le kachesongpon kali. Nelitum rengvong nangji pu kali, bonsemi Karbi longri lapen Karbi akhei atum reng nangji lapen rengdok rengmi pen mo kevang selang arni semi dolongver nangji pusi khei apharman lapen longri apharman si chesongponlo. Lapu-an kachesong ahir kangtangrak along semi kopi apotsi Karbi arat atum nangchetodun abang kavedetlo pusi rat asai klem abangphu Litson Rongphar pen mekri buphrup pen ningduk chipipon. Ivi kipun nang apor anta pini ning isivet kedo thekthe. A-Karbi, pini song kapathe, dhorom kapathe, Karbi ne inut Karbi pusi methang sandal pen kachesap ne. Pini Karbi atum amek kethu Karbi pusi sandal kachesap. Pini Karbi atum katherak amek kethek ave sandal kachesap. Pini Karbi atum ning isivet kedo kachingrum thekthe Karbi pusi methang sandal kachesap. Pini Karbi atum non anta ili phik kibu te ehem iphik nangkipi apor anta pini kachingrum thekthe, kachesong thekthe, tangka kapathe, anghoi kapathe, vophu kapathe, arpu kachithi a-Karbi ne inut Karbi pusi methang sandal pen kachesap. Kopilo Karbi angbong non kedolang. Netum dak klem itum de therak duk pini nelitum. Chonghoipo methang man chipirnempo. Chonghoipo methang man kachejongpo. Karbi atum pini Karbi nangkevir. Elongle phelang kave, ivi kibu nang, ereng keso nang, katherak nang, e kaprek abang jok kali Karbi angbong methang angbong kechokche ajoine si pini Karbi atum la song deng nangkele. Pini Uttar Borbil along pini Karbi atum chedam ai heset do hadak. Pini Phelangpi PGR along hadak Karbi atum lut ai heset do hadak. Tame hala kelut haihe a-Karbi atum ta pini ke party pu amen en atum dolang. Pini song pu amen en atum dolang. Pini lang nang pulo tangte ha kecheng PGR kachesong ahut Karbi atum sokpun ameson pu hauso si kaphere alomso met karur mep chok tipu. Halaso ahut Karbi atum kachesong kecheng ahut ke Karbi atum areng sodak wavi krengkreng kumai thurpak Karbi Anglong atok ano atum si kachesonglo. Tangte pini halaso Karbi atum pini konatlo kedo ke. Karbi hai-etlo pu kachiru kacharnap, Karbi hai-etlo pu kachesong atok ano Karbi atum ado ade don inut karjap kachesong pini konatlo alanglitum kedo ke. Apotsi Karbi atum lang nang pulo tangte pini ehem rit kiphri apor, Karbi atum eman peng kave apor, Karbi atum katherak nangpo apor ta halaso apor ta Karbi atum ke ning isivet do thekthelang. Bang ehem ephri na ehem rit nangkiphri apor ta party kapathelok lang, nang party nangdunri, nang song nangdunri pu. Hala party song amahang apathek ta, khei amen pensi party amahang apathek ke, khei amen pensi song amahang apathek ke, tangte pini halaso pini Karbi Anglong along, a-Karbi aman apeng si ave, alongle phelang si ave, a-Karbi arahi si ave pulo tangte pini nanglitum song amahang ta chapathek ta chonghoipo. Pini elongle phelang kave apor along anke pini party chetene sinang. Karbi alongle si dam Karbi atum chesong ne choklo. Song amen ta en-elo, party amen ta en-elo, dhorom amen ta en-elo pune Karbi atum thurpak pen chesong nang ilitum tame hala song deng ta itum pini klem un-e lapen chethak jam ason dokok. Apotsi pini ladak ke abang ke Karbi atum ning chirui do nangpo. Karbi atum therak kathe ko-ansi katherak nanglang. Lasi itum ke ning arong aje, ning arong aje, itum party kecho tangho, ningkan kimi mai si hirjume kachehang tangho, ningkan ke vo sangtar kachelang bro, vo sangtar kali sandal alek si kachi ilitum pini. Vo sangtar kelang kali methang masi kachardep, vo sangtar kachelang kali methang masi sandal pen kachesap, vo sangtar kachelang kali methang masi ilitum kachingthok pi apot ma pulo tangte Karbi pu ajoine. Ne jongjong Rongphar sar ho, ne jongjong Tisso sang ho, ne jongjong pene Ronghang sang ho pule ne methang ma sandal pen kachesap kali. Ne inut Karbi pu ajoine si methang pen sandal pen kachesap, methang pen kachepinrem, methang pen kachingthok, methang pen kacheber, kopi apot ma pulo tangte ne inut Karbi athe, Karbi along akechok chethedung do. Pini ilitum lang nang pulo tangte ame kethunai a-Karbi. Pini tangka maha vophu kacheche a-Karbi. Pini kachingrum thekthe a-Karbi. Khei isi kachinghon thekthe a-Karbi. Longle kacherai thekthe a-Karbi. Pini labangso longle phelang nangkithi. Ipi aphan nangkelangrem apor anta itum kachingrum thekthe a-Karbi. Emek kachecharche a-Karbi. Edeng tur kave a-Karbi. Netum inut Karbi. Ne inut Karbi pu amen pensi pini ke dak sandal pen kachesap kachington kachingthi. Pini vophu chithi rong, pini council kachari ta EM, pini song keklem ta Karbi atum aise, pini so par hara council kachari ta angton EM CM ta Karbi aise, secretary ta Karbi aise, sitame pini labangso longle aphan pini rai abang ave. Pini laso longle pini epai aphan archak abang ave, epai aphan aman rai abang ave, pini eman ave tanglo bang nangkangnek choi nangkangthok apor ta pini itum ning isivet do thekthelang. Tangte pini ereng keso, pini itum katherak nang, eman apenglong ana jongsi pini party song chipubom lang pune konat angdeng along itum kachingrum lang. Konat angdeng along kachesong lang, konat angdeng along karjap lang, lasi laso chatai pen pini laso along abang jasemet pet abang ke government against kachesong hala ta kali, pini ke Karbi methang angbong hijan si kechipu. Tuliram Ronghang atum lapen Team Karbi Anglong pulo lason ason klempo pu tame non PGR VGR kachesong ke non Thangthang niphai 20 lo pulo tangte ningkan isi keplenglo. Thangthang niphai non la Arkoi nangle-elo ke ho. Chiklo ejon vetlo. Ningkan isi thakthaklo. Pini ningkan isi thakthaklo pulo tangte pini konatlo ne kedokok ente. Pini ningkan isi thakthaklo pini pinpolo pini klemkledet ke. Athe klempo klempo pini Hemprek kehang lok la hangpo hangpo pen itum non abang ke han ningkan phokep phokep nangle eta pini longle asonsi. Pini PGR VGR klempo klempo pulo pini ningkan isi le-elo. Pini keklem to hala eviction keklem abang ke law and order abang nai pulo to choklo to. Law and order nangne pina sai klem o ente. Pini jongsi eviction notice pi-elo aron ri pen dolo pulote latum pi apotsi voter list amen dobom lang. Eviction keklem aron ri pensi kedolo pulo tang ino eviction notice pi-elo pune piso voter list amen dobom. Pi apotsi business klembom, piso longle phelang cherai longbomlo. Amut pi abang ke eviction klemtong thekthe ko ta Karbi Anglong Autonomous Council keklem un ajakong do. Ta hala keklemkle abang ke amethang anghoi kachepathe. Anghoi anghoi amethang anghoi kachepathe. Amethang katherak mek kave, halaso apotsi jasemet pet abang ke, pini ilitum abang ke, hala keklem abang alangtum pachun chereklo. Lasi amut pi ke, pini council kachari ta CM ta Karbi, EM ta Karbi, MAC ta Karbi, angton a-Karbi apotsi, hala Karbi aning kamatha kechokche, Karbi atum akechokche apotsi, pini laso angdeng an pini kachesong nangkok ilitum. West Karbi Anglong Lakhapho Rongkhang MAC constituency keparlopon Hongkram Ramsing Teron arong along kedamtang Arkoi niphai isi arni Than Rongker karli mesen pen pachunpon. Karbi Honghari atum ke hako ahut pen semi longle kangduk pirthe kangduk ahut pen semi than thili chorthi ponsi chepaimbi ponbomlo. Lasonsi non an semi pirthe kangtang longle kangtang ahut semi Karbi Honghari mari chorthi chuphi ajo atum ke rong rup along pen semi than thili chorthi ponsi rong rup chepai ponbom asonsi nangklembomlo. Lason thakthaksi Hongkram Rangsim Teron arong than thili Rongker chorthi ponbom vangbom ason thakthi. Kedamtang Arkoi niphai isi arni abangke than thili Rongker chorthi pon ingdeng 79 Rongker chorthi ponsi mesen pen pachunpon. Rong rup sitame lapu-an suse kechingthur ponji lapen keso ke-un-e aphai semi nangkomji pusi kurusar atum pen pachinipon. Bangso than thili Rongker karli pon arong semi rong asar Rangsim Teron, Duri Sarmen Teron, Riso Basa Bidya Sing Terang, pherangke Muhiri Engleng, abarim MLA Mansing Rongpi lapen ke rong amekar atum chetongdunsi labangso than Rongker karli mesen pen pachunpon. Hongkram pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Neli rong, neli men abangke Sim Teron. Lapen ke neli rong abangke Rangsim Teron arong. La nelitum arongker amen abangke Than Rongker. Lasi kepon abangke, hala, abangke Than Rongker. Lasi RA, Hemphu Mukrang Rasia, ta Bubun Bokan mesen, Hemphu abang pare prat, lapen Mukrang pen Rasia abang, Parvi, lapen ke Longri abang ta kapar-e, lapen ke Bumut abang ta, Bia Put ta kachingto mesen, Put ari sirim chen, pen Bumut abang ta kaparvi, pen ke, kiba, Thoima abang ke, labang ta Put ari kachingto mesen, lapen Bumut Bokan ta mesen, lapen, Thoi adung abang ke Thoi ariso, lata Bumut Bokan mesen, lapen ke Than abang ta, lata Aput ari ta mesen, pen ke, Bumut Bokan ta mesen, lapen Karbi Langpi, itum lata chethok chijir mesen, lata Aput ari sikipi, lata mesen, Bumut Bokan ta mesen, lapen ke Than anok be, lethor abang ta Bumut Bokan mesen, lapen laso adung, murti, labang Phaksang, Phakrong aso sikipi, lata Amut ta mesen, Akan ta mesen, lata. Labang ke itum mane ningkan sek pen tem kolo mane chukhi chodam pen ok epran aphanta keme nangji aphanlo. Lasi chethok nangkok, chijir nangkoklo. Hui abang ke restricted holiday pini la hui alam ke non ke aphi alam lo he. Si ladak abang ke pini pen ningkan throkkep si kedopo, ba haso sedet tahai. Athe so ke nelitum bihek hak tampo alam abang chinine. Si kaita la, ningkan kimi la Arkoi kecheng arni. Lapen ladak anerlo arong kerkek klem rap rap ati pilma rat pen chorap penji pulote akejoi pen jata chuthu longle chothat longle. Arnam aphan panong vek nangji. Lasi thangbak be ningkan kimi kecho kali ladak abang ke anerlo arong kerle klem nangnak lasi ladak abang ke, than tangho, murti tangho, theng tangho lahui cheklem detpo. Lapen puthot aphi abang ke lake hala ajo arong ker abang cheklempo. Lasi restricted holiday ke to lake mo aphi cheklem, aling cheklempo si la ningkan pharo si keplengpo dak achong aphan kache-etang ke ladak Hongkram la Langkung Habe ahut pensi dak keklem abang ke labang moning la ke ningkan pharo keplengpo. Pining pensi la akam abang ke lahui kechengvai chengsai lahui abang kechengpo he. Dak achong aphan ke abang ke hala 1925, pharo kre sirkep ra ingkoi ra pho. Lasi la, non ningkan kangthim abang ke lahui chingvaipo pen laso aphi abang ke kopima la restrict holiday pen pacheton nangji jat nangji lahui abang ke dak rat mekar methur atum pen chingvaisi ladak abang ke amei si pidun nangpo lasi dak si peraipo. Chai, chai. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam havar Kuthepi Rongmendu Timung arong along Karlitang Sem Bey ahem chetai along kedamtang Arkoi niphai isi arni Bey Ronghang ahemtun atum chingrumsi chethan chimum amei pidopon. Bangso amei along Mindar Bey pensi mei chepahemphu ponsi mei kephat alamthe jaipon. Lapen bangso amei along don ingkoi sose ahemtun chetongdun pensi kevang selang arni kopi koson pensi mesen pen keklem pon thekji ma pusi labangso amei along chethan chimum pon. Lapen kevang selang asengkan ahut pen ke Langtuk Thepi ahavar alongsi pedoponpo pusi labangso amei along sami lamrai dengpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Bey Ronghang, hembang isi kachingrum amei kapado lake dak Kuthepi, Karlitang, Nipunu Sem ahem si kapadolo. Lasi nelitum hailoving hailoving pen ta nangchetongdun do. Nelitum hembang isi Langtuk Thepi pen ta do, lapen Hongkram pen ta do, lapen Dongka, lapen Dongki pen ta do. Lasi kachetong adon abang ke lake don kre-isi, lapen aphai abang ke, 221. Lasi pini laso amei kebi nangkok ke labang ke kachingrum nangkok ke itum ha mane chedam thekthe chevang thekthe laso Bey hian Bey hembang isi chihumri nangji pusi itum kamatha isi kamatha ardi pado itum ove kimi pensi klemponlo pu itum Babu Bey pen ta dolo pu Mongol Sing Bey pu pen ta dolo kadokave itum cherap cheto pensi laso amei abang padoponlo. Pining si kapado chenglang laso amei. Lasi ansose non ephrang ta angko itum along along kapado dam aphansi bor-ilo. Moning ke itum Langtuk Thepi si pado damji pusi pini laso, along klam pen, so amei along pen itum ripponlo. Lasi Aningkanvang ta adon adon si pu netum humri dambom, humri dambom, lasonsi humri dambompo pusi itum pini pen chingvai ponlo. Lasi kadokave neli lam ethani, pini kadokave lapan hansi, lapansi neli lamthe ington ponkoklo. Mane non ove kimi atum nane Hongkram kedo atum aphan, Langtukthepi kedo atum aphan ta tovar chetonglok, konane dampri dampro chetonglok ta kachinine atumsi ong menaklo. Pini ta ne methang baran ta inut Hongkram ni aphan ke inut aphan abang ke chechininedet pen pini laso amei kachingrum amei kedo pen ke ne-ik aphan ta chechinilo. Lasi non ove kimi atum Langtukthepi kedamlong, Langtukthepi apunu, nupunu, nipinu atum aphan ta kachinine atum ta dolang. Lasi laso kapachini lethot-i aphansi non ove kimi atum aphan ta laso amei abang keseng ponlo. Netum ta janoi thekthedet noi, reredet noi, asta bor-i ponbompo. Ansose prang kapaprang dun thek aphan pusi bor-i ponlo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.